chisangalalo ndi chimwemwe ndikulandireni nonse amene mukutsatira kanema wa Captain Media. Lero tili mudzi mwa Kandengwe kuno kwa Tiensa mala kubalaka. Kunoku tabwerera program inde programu imene tikuyitchula kuti ya chilemba. Tilinali ndi ana ndithu amene anali pa maphunziro a madras kwa zaka ziwiri, ndipo lero lino aphunzitsi awo akudzapereka tsopano anawa kwa makolo kuti tsopano pano pandi mwalimu ana kuti ndithu akudziwa zokhuza chipembedzo cha Chisilamu, akudziwa za dini ya Chisilamu. Ndiye kuno ku Balaka ndikumene tikuyambira program, koma program yonse ikathera mudzi mwa Sialudzu kwa Tiema Kwangwala kunchewu. Ndiye monga mmene mukuonera pamalopa pakuoneka kuti ndithu pali bize magalimoto choncho, pali magalimoto ena amene tikuyadikiranso kuti atuluke kuchoka kumpandaku. Mmene ndi mmene zikhalire chikondwerero ndithu cha ana amenewa tikukamba za Abdulrahim komanso Shukrani amene lero tikuwakondwerera kuti ndi mamualimu amene ndithu amaliza maphunziro awo okhuza chipembedzo cha Chisilamu kunoku. Ndiye ndikupemphani kuti mukhale pompo, tikhale limodzi, titsatire limodzi, tikondwere limodzi kuti tonse tikakhalenso tikuyendera limodzi nkuona kuti kodi zimenezi kuno kubalaka komanso komwe kumene tikafika kunchewu zakoma motani. Indetu za dini zizi zimakoma, za chipembedzo cha Chisilamu izi zimakoma. Tiye ndithu tikhale limodzi tonse tione kuti tikathera pati. Ife ya Captain Media tili kuno kuti tikuonetsereni zonse zimene zikakhale zikuchitika kuno. Ndiye khalani pompo osasuntha ndithu kuti muone kuti kodi kuno kuli zotani. Monga mmene mukuonera uwu ndi mwambo ndithu osangalatsa, mwambo umene mwina kakhala koyamba kuona mbali ya kuno, mwina ngati kunachitikako kapena zinachitika kwina kwake, koma ndithu tili ndi mwambo osangalatsa. Tikukamba zokuti ana amene watsopano ndi mamualimu amene amaliza maphunziro awo okhuza chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye pano ulendo wathu ukuyambika pamene tikhale tikupita kunchewu komwe uko kwa Tiema Kwangwala. Ndiye mwapempho langa kuti tikhale limodzi, kuti titsatire kuti kodi kuno kuchitika zotani. Ndiye ife Captain Media kuno tili kuno tikupasirani satane wa zonse zimene zichitike kuno. Ulendo uja ndithu ndi umenewu mmene takhala tikufotokozera kuti Captain Media lero ili kubalaka kunoku tabwera zochitika, ndipo ulendo umenewu tikupita mudzi mwa Sialudzu kwa Tiema Kwangwala mboma la Nchewu. Ndiye takhala tikufotokozera kuti tikhali pa mdimiti wopita ku Nchewu kumene chikondwerero chimenechi cha ana amenewa chokhudza ndithu kuwaveka chilemba pamene akutchedwa kuti mualimu chikakhale chikupitirira.
ndiye tonse amene tikutsatira pa kanema ameneyu wa Captain Media tiye ndithu tikhale tikutsatirabe chifukwa zabwino zambiri ndiye zilipo. Kumene tikupitaku ndi kumene chikondwerero ndithu chikafike pamponda chimera. Ndithu pano tikudutsa mtawuni ya Balaka, ulendo wathu umene wopita ku Chief kwa ife amene timakhala ku Balaka kaya sikunafikeko kuma mwambo umene ndithu ndi umodzi mwa miyambo yosangalatsa imene kuchitika kuno mboma la Balaka. Apa tichoka pamalo aja otchedwa Manika kudutsa ndithu pa depot ya Balaka mu ulendo umene tikupita ku Nchewu. Tikukamba kuti kumeneku ndi kumene kukakhale mwambo waukulu wokondwerera kuti ana amenewa amaliza maphunziro awo okhudza chipembedzo cha Chisilamu, pamene pano tikuatcha kuti ndi Mualimu. Tikukamba ndithu za Abdulrahim komanso Shukrani. Ndiye ulendo ndi umenewu ife ya Captain Media tili nanu limodzi kujambula kuti nonse amene mukutsatira mwambo umenewu tisakuvuteni koma mutsatire bwinobwino ife ndiye zimenezo zimene timapanga. Ndiye tiyeni ndithu tikhale limodzi pa mwambo umenewu pamene tikhale tukafika m'mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala ku Nchewu. Mdipiti wathu ndithu ndi umenewo. Apa tikudutsa ndithu pa Balaka Stadium, ndithu pamenepo ndi pa Balaka Stadium pamene tikudutsa kukonzekera kapena kuti mu ulendo wathu okafika ndithu ku Nchewu mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala. Lonjezo lomwe ukulonjeza basi wola basi Jodi wuziwe ukulonjeza so kwa Allah. Lonjezo lili lonse Allah aza kufosa. Lonjezo lili lonse Allah aza kufosa. Udi udagwa nili Allah aza. Tidakali ndithu mkatikati mwa ulendo ochokera kuno ku Balaka, tawuni ya Balaka, ulendo wopita m'mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala mboma la Nchewu. Ndithu ndipiti wathu umenewo, ndipiti wathu kutsa pa National Park. Ndithu ulendo wokapanga chikondwerero cha Abdulrahim komanso Shukrani pamene anyamata amenewa amaliza ndithu maphunziro awo kuti tiziyatcha kuti Mualimu. Ndithu pamenepo ndi pa chipatala cha Balaka pamene tikudutsa mu ulendo wathu wa ku Nchewu. Ndiye tikuti kumeneku kuli chikondwerero ndithu chapamwamba, chikondwerero chachikulu cha ana amenewa. Ndithu ndipiti wa ife ukudutsa pa St. Louis Parish, St. Louis Montfort Parish, inde parish ya Balaka paja pamene anyamata otchuka a Hallelujah Band amaswerapo saundi ndithu. Sungakambeza boma la Balaka osatchulako St. Louis Montfort Parish chifukwa ndi imodzinso imene imayikidwa ndithu pamapu tikamakamba za kuno ku Balaka. Pano ndipiti wathu ndithu kudutsa mudzi mwa Sosola kuno kwatiye Samala. Kamakamba za Sosola Full Primary School ndendi imene ndithu kuno ndi malo amene ali ndi mbiri potengeranso kuti malemu Soja Lucius Banda amachokera mudzi wake umenewu. Ndithu sitingakambeza Balaka osatchula Soja, osatchula mudzi wa Sosola. Ndithu kunoku ndi kumene tili. Tiye ndithu tikutsatire ndipiti wathu umenewu monga mmene mukuonera mu magalimoto amenewo. Enanso tikhala tikwajoyina pa Balaka Maliketi kuti ndithu tonse tikakhale tikusangalala kuti Abdulrahim komanso Shukrani tsopano ndi Mualimu.
ndithu anyamata amene chipembedzo cha Chisilamu akuchitsatira madziwa inu za dini izi ndi zokoma ndithu pamene ife tikusangalala ndi zokoma zimenezi inunso tamasangalala ndi mbali imeneyo ndikuonera ndithu pano pakanema wa Captain Media. Tiye ndithu tikhale limodzi ifa zokoma zidakalipo, zokoma zikanabwera, zokoma zikubwera. Apa ndithu ndi pa CI amodzi mwa malo amene amaphunzitsa komanso kumakhala ansembe kuno kubalaka. Tiye ndithu tikhale limodzi. Tili mulendo omwe uja kupitiliza ulendo wathu pa ndipiti wathu opita mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala kunchewu kuchokera ndithu mtawuni ya Balaka. Apa tikudutsa pa Chingeni roadblock, malonso amodzi amene ndi odziwika kuno Malawi. Malo amene wa Chingeni ndi pamene ife tikudutsa kuti ngakhale ndithu tikupanga mwambo umenewu. Munawalela bwanji ana anu ine nditandizeni kufalitsa uthenga wa Allah, kufalitsa uthenga wa Allah, nditandize kufalitsa pa Chingeni Toll Plaza. Timati tikupita kunchewu ndiye tituti katikati mwa ulendo umenewu wopita kunchewu kumene tadutsa pa Chingeni Toll Plaza kuthamangirapo pa Balaka Market kumene ndithu tikhote dzanja lathu lamanja kumalowera ndithu ku mzikiti wa Abdulrashidi m'mudzi mwa Sialudzu. Ndiye tiye ndithu tikhale limodzi. Respected brothers and sisters, kuchita dawa si ntchito ya munthu umodzi. Unkhale mkulu, unkhale mfana, unkhale mkazi olo. Pamene pandithu ndiye pamene tikudutsa kapena pamene tikukhota ndithu kusiya M1 sewu waukulu umene kuchoka pa Chingeni kumakafika mpaka kulilongwe. Pamenepa ndi pamene takhota ndithu kumalowera kumeneku kwa Sialudzu. Tiyende kuti pano patalowano boma la Nchewu tili mmudzi ndithu mwa Sialudzu kwatiye makwangwala. Tikudutsa pamene pa ground la Sabwera kuno ku Balaka Market mudzi mwa Sialudzu. Ulendo wathu tikhozonda kuti angotsala ndithu pang'ono kuti tifike pa Abdulrashidi Mosque ndithu mzikiti umenewu umene zonse zikatheka kapena kuti zonse zikachitikire. Tikunena kuti ndi mwambo wa chilemba, mwambo umene ana ndithu aphunzira chiphunzitso kapena chipembedzo cha Chisilamu kwa zaka ziwiri, ndipo amenewa akutchedwa kuti mualimu. Ndithu zimenezi ndithu zobeba zosangalatsa zili konkuno zikuchitika konkuno. Ndithu tikunena kuti tiyeni tikhale limodzi kumeneko ndi kumene zonse zikakhale zikuchitika. Chikondwerero chonse kusangalala ndi ana amenewa amene pano tsopano tikukondwera kuti akudziwa chipembedzo chawo cha Chisilamu komanso iwowa ndi odalirika ndithu pa mzikiti, ndi anthu oti akhoza kuyendetsa zinthu chifukwa akudziwa ndithu zambiri zokhuza chipembedzo chimenechi. Imani yako ndiyo tani, imani yako yotani. Mukuswalite ile cholinga antu wa uyamigireni, kupeleka zakati cholinga antu wa butameni,
mazimenya pamtima kumati unedwa imani kulela masiye yolinga janu mubeze ndalama zomwe muchikazi pamasoba Allah ni zabwino komaniya yanuchemwa kwa Allah zilibe pindu komaniya yanubambu kwa Allah zilibe pindu kulalikila kuleza zintu zomwakuchimene kulitu gali muno nditu amenewo malole dzadza nditu ndi anthu onsewo amene nditu akufuna kukapezeka nawo pamwambo umenewu kumene konse kumbuyo kwenikweni uko tili ndi madaladala amenewo Scania eya onsewa nditu ulendo wake ndi umenewu atipangitsa kufika kuno ndi omwewo anyamata mukwaonawa nditu kukamba za Abdulahimu komanso Shukrani amene lero ndi anyamata amene tikuwasangalalira kuti akudziwa tsopano za chipembedzo chawo cha Chisilamu nditu amenewa ndi odalirika tsopano pa mzikiti amenewa tikuwatchula ulero kuti ndi Imamu Alimu pamene akuvala chilemba kuti amaliza ndithu maphunziro amenewa ndiye umeneku ndithu yakutengerani kutali Captain Media TV lero yakutengerani kutali komwe kwatiye makwangwala kunchewu tiyeni ndithu tikhalebe limodzi kumene kuti kafike limodzi mukudziwe kuti kodi tili kuti koma akabwera kuswali swala zonse mbale wanga swala ndikiya kutana izinzona mbale wanga swala ndikiya kutana izinzona koma nia yako ifuna mai azikuona iweyo nia yako ifuna bambo azikuona mukupita kuhaji cholinga chanu mukakudziwe kuyenda njila ya Allah ni chintu chosangalatsa komaniya yanu bambo kwa Allah zilibe pindu chito iliyonse imakala ndi chitsimikizo ulendo wathu ndomero katsafika ndithu kuno nchewu odzimasiya ludzi kwatiye makwangwala amba mukondolamo ndithu chisangalalo apeza kuno chifukwa cha mwambo umenewu kuno ndi kunchewu panopa tili mmudzi mwasiya ludzu kuno kwatiye makwangwala timakamba kuti tuchoka ku Baraka tikupita kunchewu kumene ukakhale mwambo kumene mukuonera mwanthu ndi amenewa amene apeza zochitika ndi zambiri kuti zochitika zambiri tukamba ndithu za mwambo wa anyamata amenewa tukamba za anyamata Abdulahimu komanso Shukrani amene tili nawo pano chikondwerero chonsechi chifukwa cha anyamata amenewa ndiye Captain Media TV lero tili kunoku tikuonesetsa kuti chilichonse chimene chichitika kuno inuyo muchitsate inuyo muonere ndipo tikupemphani kuti mukhale pompo chifukwa zochitika ndi zambiri tikhala tikulowa kumeneku kukhala kuisangalalo mpaka madzulo tili nanu limodzi Captain Media ndimene tili kuno tukamba kuti kuno ndi kwa siya ludzu kwatiye makwangwala kunchewu tachoka nanu ku Baraka takufikisani kunchewu cholinga kuti zonse tikhale nanu ndithu chikondwerero ndi chimenechi anthu akukondwera anthu akusangalala chifukwa cha mwambo chikondwerero kuti ana athu ndithu akuvala chilemba kusonyeza kuti iwawa ndi Imamu Alimu amene ndithu ndokhazikika kuchita zinthu pa mzikiti pamenenso pano aphunzira chiphunziro cha chipembedzo cha Chisilamu ndiye tikunena kuti pamene tafika kuno ndi chiyambi chabe koma zambiri zikhala zikuchitika ndiye inu mukhale pompo ife tikhale mbali ino inunso mukhale mbali imeneyo kuti zonse zitipangire limodzi chabwino monga timafotokozera kuti timachoka ku Baraka kumene timabwera kuno kunchewu ku program kumalo kuja ndi tafika ndi kumeneku mukamamva Abdulrashid Mosque ndi kumeneku tafika ndiye pamene tafika pano talandiridwa ndithu amene tikufuna kuti angotifotokozera pang'ono kuti malo ano ndi kuti pamachitika zotani ndi kuti nonse amene mukuonera kanema wa Captain Media mukhale mukuzitsata bwinobwino takulandira namwe zikomo kwambiri. Choyamba anthu tauzeni dzina lanu. Ine ndi Aya Mipanda wobadwira pampano muzi wotchedwa Siya Ludzu. Chabwino mwina anthu amene sanafike kuno tafotokozerani kuno ndi kuti ndipo kuli zotani lero. Kuno anthu kumene afika kuno ndi kunchewu muzi wa Siya Ludzu. Makwangwala. Chabwino
ndipo kumene lero lino afika kuno kuli mwambo uli wosangalatsa chilemba chimene makolo adawatumiza ana kumadrasa ndipo atatumiza kumene kuja ana achaphunzira chabwino ndiye pamene aphunzira sinzoti aphunzira zotani komanso tingamatchule kuti chani kuchipembedzo. Ana amenewa aphunzira pa chisilamu pali ma stage atatu amene munthu amayenera kudusamo. Stage yoyamba muallimu, stage yachiwiri amachedwa kuti shekhe, stage yachiwiri komanso yomaliza komanso mufti. Tsono ana amenewa mashekhe amenewa tikoti ali pakati pa muallimu komanso shekhe. Okay. Chabwino mwina anthu ayembekezere zotani? Tikuona kuti kuli gulu ambiri chikondwerero ndithu chapamwamba. Anthu ayembekezere zotani? Anthu ayembekezere kuona zinthu zabwino kwambiri, zinthu zopatsa kaso, zimene mwina ana ena makolo ena amanyozera kuti mwina maphunziro achipembedzo ndosafunikira, ndipo lero lino makolo ayembekezere kuona zinthu zimene ndithu. Tikuona so kutafika ndithu pa mzikiti. Mmaucha kuti chani mzikiti umenewu komanso mukuona ngati kuti kukhala ndi mzikiti pa khomo ndikupanganso ndithu maphunziro achisilamu ndi zabwino motani? Kukhala ndi mzikiti pa khomo ndi zabwino kwambiri, zimathandiziranso makolo ana kuti aziphunzira pafupi, komanso anthu kuti asamayende mtunda wotali mwina kumanyanyaza kuti kapena mzikiti ndi kutali. Tikupitirizabe kupatsirani zochitika zimene tabwerera kuno mudzi mwa Siyaludzu kuno kwa Tiye Makangala kunchewu. Ndiye pano takumananso ndi agogo ake amwana ameneyo amene lero tikukondwerera kuti ndi mualimu amenenso waphunzira ndithu zokhuza ndi chipembedzo cha Isilamu. Ndiye tifatichize nawo timve kuti kodi chisangalalo chawo ndi chotani pamene mdzukulu amene tsopano akudziwa ndithu za chipembedzo chimenechi. Tikulandireni. Zikomo kwambiri ine ndokondwera mdzukulu ameneyu. Kukondwera kwake sinimadziwa kunena kuti ndingadzafike mdzukulu woti kumaliza Qur'ani. Ine ndili wosangalala kwambiri pa moyo wanga, angakhale ndikudwala koma ndazikoko Blantyre kubwera kuno cholinga ndikhale ndi mdzukulu wanga pamaso akamalanga ine azindilangira limodzi, ndipo ndine wochisangalalo chachikulu. Sindingadzobereka mwana kubereka mwana zake nkukhala shehe. Salamu alaikum. Mwinaso kwa anthu amene akuonera afunanso mwina atadziwa kuti dzina ndi ndani? Dzina la ine amene akulidziwa A to Z kuchokera angakhale akwathu ndi Sheikh Imani Woche Isa. Chabwino, chisangalalo ndi chotani popeza kuti lero mdzukulu wayitanisa anthu ambiri pamodzi pano? Ine chisangalalo changa ndichosangalala kwambiri malingana kuti sindingadziwa zinali mmaloto akwa Mulungu, koma izi ni mbazo zochokera kwa Mulungu kutsata kuti ananga zizukulu kuitaniza khamu lonse likuno kwa Siyaludzu kubalaka market, ndipo ndikukondwera kwambiri. Ndakhala wosangalala kunyadira mwanayu kuti angakhale pa imfa yanga azandipempherera mawu a Mulungu amene waphunzira mwana. Zikomo. Mapazi amene mwana amene yakudutsa zikutengeranso makolo, mwina mwathokoza bwanji makolo pochita chilinganizo chimenechi? Ndikwathokoza makolo polingalira kuti zimene ambuye ake amwana amadutsa ndiponso mdzukulu wawo adutse momu, ndipo zitabu zimene amtengera mwanayu nzoti zimene amagula ambuye akewa, pozindikira kuti chipembedzo chichokera kwa ambuye akewa ana onsewa achitengera kuchokera mwa ine gogo wake wa mwana. Chiyambi ndi chimenechi taona kuti ana ndithu akupanga lero zimenezi. Malangizo akhala otani kuti popita chitsogolo asachithawe ndithu chipembedzo koma achitsogolere? Ndiponso mpaka napakali pano ndatenga buku loti liwerengedwe zimene zili m'bukumo, zimene mwanayo azakhale mpaka moyo wake wonse, ndipo azazalowe njira zopanda paja azichita za Mulungu zimene wachita apa chikhale chiyambi, ndipo ananzake atengerepo chisanzo chabwino choti chisanzo chabwino osati kumwamowa koma kuyang'ana kwa Mulungu kumene tinachokera ndipo zabwera kwa Mulungu tili mtete. Imene mundimeta malizira kuchezaso ndi agogo ake ashukrani amene lero tikunena kuti ndi mualimu kuti waphunzira ndithu chipembedzo chimene cha Chisilamu zaka ziwiri ndithu ali ku sukulu ija ya madrasa
wakapepuza. Ndiye lero tili kumudzi kwawo kumene watitengera kuno kwa Siya Ludzu, kumene kuli chikondwerero chofuna kuwaveka chilemba komanso kuwapanga handover anawa kuchoka ku sukuluko kupita manja a makolo awo. اسمي شكران اسماء أتعلم في كامبيوتر زون مدرسة أستاذنا شهيم عبد الرشيد نزمن دوتوزا بنابا بامانغنا جنيا أنا بانغ زورين سنكابوسيس منسي والمغول أنا مناهورا بامنا هورا اسمنسي ومانا نانغوسي فملسانو ندير دوتوزا منان جديا لولو. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jina langa ndine Abdurrahim Ismailo. Kwathu komwe ndinachokera ndikubalaka koma ndili kuno kunchewu kuchisangalalo chomwe anatikhozera bambo athu poti ife bambo athu anatilengera kudzaphunzira. Panali anthu ena amene ankakhala akuyankhula kuti zimene tipangazi sizabwinoyi, koma bambo amene anakhala akulimbikira pakana lero tsiku la graduation athu. Ndene ndikuwathokoza makolo anga onse awiri pondipangira zimenezi. Ndikafika meye pakulu dawani alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Nabi salamu alaika, salawatullahi alaika rabbana. مثل حسن قمر أين قد يا وجه سرور مرحبا. الله الله. أنا أريد أخبراكم يا ضعيف الأعراب وأنا أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Zosankhala ndi sinkhu tandira ndeni maiki umo nyamata mozi tatenga apo imenawo asapite sokutali iye ayitanena kale kuti ndi ung'ono ukuluukulu wonse ukagwere. Okay, pa nthawi ino ndipempha amfumu anu ake muzi uno nthawi kaminiti kokha basi sinimapereka nthawi yambiri. Amfumu anu ake dera lino ngati alipo atabwera kusogolo kuno andilankhule komanso atilandire kuti mwina tipange zinthu zimomasuka. Amfumu adera lino Dini Muhammadi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Choyambirira ndi myamike Mulungu kambanso kankumano wabwino kwambiri umene udangwelekezedwa pa dziko lino lapansi koma Mulungu watikwaniritsa kutero. Mulungu alemekezeke komanso pambuyo pomwe Allah subhanahu wa ta'ala timufune Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama zabwino zochuluka akubanja kwake komanso ophunzira ake onse ndi onse asilamu okhulupirira achimuna ndi achikazi. Tipemphe jana ya Allah subhanahu wa ta'ala kuti tonse tifatikire inshallah. Ine pano ndayima m'malo mwa agulupu ansiya ludzu amene atituma kuti ndi alankhulire. Tinali nawo pompano kummawaku koma kamba ka ntchito zina zaboma kwera kwa DC choncho anatipempha ngati office. Ndi chabwino kwambiri kuti agulupu ansiya ludzu chinawakomera kwambiri kuti msilamu mmodzi mwa iye apezeke mu office yawo. Mwa mmodzi ndine amene ndikupezeka pano mu office mwawo mwa agulupu ansiya ludzu. Ndiye anandipempha kuti ndi alankhulire malo mwa iwo. Agulupu ansiya ludzu ali wokondwa kwambiri kuti mwambo umene ukuchitikawo wachipembedzo cha Isilamu akupempha kuti usasire pompa pazifukwa izi. Mwana akaphunzira mawu a Mulungu chimakhala povuta kuti apange mchitidwe wina wake osakhala wabwino. Chifukwa mawu a Mulungu aja amakhala kumkumbutsa pamene akukhala kuti mene kupanga ichi ndi cholakwika, chimene kupanga ichi ndi cholakwika. Ana ambiri pano nthawi ya maphunziro akungonkayenda ana asilamu ngakhale amene asali asilamu kumwati mwafunse makolo ana atayilira kalekale. Ndiye Chisilamu chimatiphunzitsa kuti ukaphunzitsa mwana waphunzitsa chinthu chabwino kwambiri ngati waphunzitsa mawu a Mulungu mu tsiku la chiweruziro ukakhala mwa anthu amodzi osankhidwa nawo kalowa kujana inshallah. Komanso chimene chikuwakhudza kwambiri agulupu ansiya ludzu mu dera lino. Dera lino pala anthu ambiri amene amakhala ndi malingaliro mwana. Lero kungomdzudzula mwana akuti makolo wanga ndili ndi ufulu. Pakangotere mwana kuti adzudzulidwe ine ndili ndi ufulu. Koma ufulu umenewo akuti tilemekezane nawo makolo komanso Mulungu amene akulenga. Ndikupempha anyamata komanso atsikana. Ndikukhulupirira kwathu michitidwe yathu mavalidwe ndikayena zotero mu dera lino la agulupu ansiya ludzu akuti zikuwakhudza kwambiri. Chileka kukhala kuti timamuopa Mulungu akuti zimene zikuchitika ngati mwa dera lawo sibwezi zikuchitika. Akupempha azipembedzo zosiyanasiyana amene mwachita kwa mambo amenewo. Akupempha kuti chonde chikhale chitengero. Tiye tilimbikitseni mipingo yosiyanasiyana imene ili mu dera lino ngakhale imene sali mu dera lino kuti ana athu tiye taphunzitseni za mawu a Mulungu kuti Mulungu akuti chani. Kamba kama amene ochepa ngati amenewa akuayikitsa mapemphero makolo ake amwana ana amenewa amene lero lino tili pamwambo umenewo osangalatsa kuti anali kumaphunziro lero lino tikhoza kuwatuma kuti tipangireni izi motsata ndi malamulo omuopa Mulungu. Choncho akupempherera makolo awo kuti chuma chimene achiononga pokonzekera mwambo umenewo kuti Mulungu awadalitse komanso awachulukitsire zosowa zawo za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku mpaka nafika na kumanda inshallah. Komanso amene amaphunzitsana amenewa akuayikiza mapemphero kuti apitirize ananso amene akungokhala m'makomo atumizeni kuma madrasa ngakhale kuma Sunday school osiyanasiyana kuti dziko lathu likhale lopatsa Mulungu inshallah. Choncho Mulungu akudalitseni nonse kamba kumvetsera mawu ochepa ngati amenewa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abachoyamba ine ndili wosangalala kwambiri kufika kwa nonse amene ndipo
wina aliyense amve ndithu mu mtima mwake kunena kuti ine ifeyo pano pa Rashidi tikusangalala kwambiri, ndipo mmitima mwathu muli monyadira kwambiri kufika kwanu. Tikuthokozeniso kwambiri kuti mutamva uthenga wokuyitanani ino kupezeka kunena kuti ndimabwera. Allah akufeetsereni zambiri, ndiponso osati pa umoyo uno komanso ngakhale kwa hera adzakupatseni zabwino inshallah. Tizikoma kwambiri chifukwa cha kupeza nthawi kudzakhala nafe pa mwambo umenewu. Takulandirani mashehe nonse oyimira mizikiti yosiyanasiyana amenenso mwapeza nthawi kudzakhala nawo pa mwambowu, mwambo ofunikira kwambiri. Inu mumve kuti ifeyo takulandirani kwambiri, ndipo mukhale omasuka, sangalalani. Nkhani yanga kwambiri yolimbikitsa zimene alankhula amayimira akulu pansi ya mti kapena ku ofesi pansi ya mti. Nkhani ya maphunziro. Nkhani ya maphunziro ngati chitukuko chimabwerera mbuyo pamudzi kandi pabanja kandi mdziko, ngati chitukuko chimabwerera mbuyo ndi chifukwa cha kusowa maphunziro pakati pathu. Maphunziro amenewa ali mbali ziwiri. Munthu sumayang'ana mbali ya maphunziro mbali imodzi yokha, kapena kuti ukhale shehe ndi usapite ukaphunzira maphunziro amene amakupatsanso kuyang'ana zinthu mwa mtundu wina pa dziko. Ngati timakwera magalimoto aja ali ndi anthu amene anakonza. Amene anakonza galimoto anayipanga chifukwa choti anapita ku sukulu. Ngati timakwera ndegeyo alipo amene anakonza ndege kuti iziuluka kumwamba. Ife tikumadabwa sikutheka bwanji kuti chinthu ngati ichi chiziuluka kumwamba. Izi zinachitika chifukwa chonena kuti anthuwo anapita kukaphunzira ku sukulu. Tikatwala timapita ku chipatala, tikukakumana ndi adokotala tikutithandiza ndikuchira, ngakhale wosachira koma timakafera ku chipatala ngati kuli kufa tili m'manja mwa dokotala. Anthu amene amatiyang'anira ndikumatipatsa mankhwalachi anthu aja anapita ku sukulu. Tsopano chimene chija ndi chitukuko chimene anthu ena mabanja ena anapanga powaphunzitsana aja lero ndi madokotala. Nge ife tisamanyadire chitukuko cha anthu ena koma tiyambe kunyadira chitukuko chimene ife tapanga mbanja mwathu. Kuti ife ineyo ndapanga chiyani mbanja mwanga ngati chitukuko chimene anthu ena atha kutengerapo chitsanzo. Munthu wosaphunzira ndi wolemera kwambiri kumutenga pa njinga yakabalasa kumapita naye, ndi wolemera kwambiri, amakhala ndi sikelo kwambiri poyerekeza ndi munthu amene anaphunzira. Zinazo muzitanthauzira nokha kuti zikutanthauza chani. Tiyeni tizikhala ndi chidwi ndi maphunziro. Ena afe tikufika zaka mwina 50, 60 panopo. Mwina tili ndi ana kaya ndi 5 kaya ndi 6 kaya ndi 10. Kodi ana amene tabereka anapita ku madrasa? Ana amene tabereka anapita ku sukulu? Kwa pali zinthu ziwiri zimene zimachitika kuti mwana asaphunzire. Nkuteka kuti iweyo ngati kholo ulibe chidwi chophunzitsa ana ako. Komanso nkuteka kuti mwanayo pa iye kanso alibe chidwi kuti apite ku sukulu. Koma kholo likuyesetsa chilimbikitso kukulimbikitsani nonse komanso kwathokoza mwana wanga Mulungu si munthu chifukwa cha dongosolo limene akonza apa kuti chikhale chitsanzo kwa ife tonse mdera lino kuti izi ndi zimene zikufunika zizichitika m'makomo mwathu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Iyayi uko ndiko kutilandira komanso kuthokoza aini banja amene ali Sheikh Abdulaziz Yasin mwina mumaona paizira mu TV icha Malawi, a director nda amene mwaona pamenepo zochitisa chidwi adusa moyo ovutika otani koma lero lino
akuyendesa okhagali moto chisazo choti ana amene wakhala pawa inshallah azakhala pamenepa akugwa nawo anapanga kadongosolo ndingopepa 2 minutes isakhale mpaka 4 minutes akuti apereka buku la malangizo chifoti akudwala ndiye ndipempha amene apasidwa mpata amene Sheikh Said Kitulo tabwera ni mungu ndiwerengera ka 2 minutes kokha musamalize buku lofandira azatu malangizo agogo amene anafasa pataipi kulemba malangizo oti ayananga mukhale ana bwino pamene mukupita kwa sokolo. Chisilamu ndi chipembedzo cha Mulungu. Chisilamu ndi uthenga womaliza onse umene Mulungu anakhazikisa, umene adawatumiza kwa aneneri komanso atumiki kufikira pa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mwana wa Abdullah. Ndiye kuti chisilamu chili ndi zikhulupiriro, utakukhala Islamu koma osakhulupirira. Ndiye muzikhulupiriro zimenezi akugamba kunena kuti pali zikhulupiriro toyamba kunena kuti ni mbali nso imodzi ya chikhulupiriro kuti Mulungu ndi mmodzi amene ali woyera kumugwadira, ndipo zonse zimene zimapembedzedwa posakhala Mulungu mmodziyo ndiye kuti zili chabe. Akuti chikhulupiriro chimenechi ndi alubuhiya. Ndiye kutinso kukhulupirira kuti Mulungu ndi amene amasunga, kusamalira ndi kudyesa zolengedwa zonse, posakhulupirira kuti tikalima ndi kusirika munda kuti tizapeze zokololazo. Chikhulupiriro chimenechi ndi alubuhiya. Ndiye kuti chikhulupiriro chimene ife timakhulupirira ndi mbalinso imodzi akuti asma'i wa sifati ndi mbali imodzi ya chikhulupiriro. Mayina onse oyera a Mulungu monga amene ife timayenera kupereka kwa ana athu, mayina amene wazikhala oyenderera, asamakhale kuti tikazakula tizatenga mayina a malemu chifukwa kuti malemu ndi amene anamba kubadwa. Agogotu akuyankhula zimenezo. Ndiye akuti asheya amatiuza munjira zosiyanasiyana musanamira za Chisilamu kuti pamene takhulupirira kuti ndife Asilamu chifukwa chake tonse ndi amene tabwera pano, komanso tizipemphera, komanso tizipereka zaka ikafika nthawi yopereka zaka, komanso tizisala kudya ikafika nthawi yosala kudya, komanso tikazalemera ngati imene yankulira sheyaja Sheikh Abdul Aziz Yasini chumacho tisazachiumire, tizakaini mpata ukapita ku haji wokapangira haji inshallah. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwambiri malonje apereka muallimu wangayo amene akufuna kutigayira mawu awiri atatu. Alladhi anzala al-abdi kitabu walamwacha iwacha inundine kuti tikumane tsiku la lero silinali nkutiwa kuti tidzakumana malo ano koposaposa ntendere ndi madalitso zipite kwa Bwana wathu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam amene anayitukula dini kuichotsa maropa kuifikitsa momwe tioneramu akubanja ake maswahaba ake Allah apase zabwino inshallah. Ayuha ikhwatul karim, inu abayanga amene mulaga yolemekezeka, ine ndayima kutsogolo kwanu kuno pofuna kuzikumbutsa ine mwini komanso kukumbutsa inu azibayanga kumasanzanga chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula mu Qur'ani yake yolemekezeka kunena kuti fadhikirukum sanani fa inna dhikru tanfa'ul mu'minina. Kwa guri katika maumbusanamo mwawingisaina kubi ajepa komainu chomwe mukuyenera muchite mungotchera makuranu acholinga mawu amene mukafa kupindulireni komanso mukathe kwaunikira anzanu mukapita kunyumba inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nduzichinjiza kuchokera kwa Satana amene alokendedwa. Bismillahirrahmanirrahim. Mudzina la Mulungu mwini chifundo mwini chisoni chosatha. Inna fatahana, ditudi ndakupambanitsa laka fatahan mubin, kupambanitsa riwe kuonekera koyera, liyaghfira laka Allahu ma takandama, ndipo ine Mulungu ndakukhululukira machimo ako. Now otsogora amene ali otsogora machimo amene omachira osanasindikire
matakadama wa yutima ni'matahu ndipo ife tinakwaniritsaru mtendere alayka wa yahdiyaka as-sirata al-mustaqim ndipo ife tinakupanga kukuongolera munjira yanu amene alokhulupirira wa yansuraka Allahu nasran aziza ndipo wakupambanitsa Mulungu kukupambanitsa kwakukulu kwambiri amin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy itudi Mulungu komanso angelo amafunira tengo wa Mulungu mtendere bale sisibira kwa amafunira zabwino ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima amene mulakhulupirira nanuso tumwenera kufunira anthenga amene zabwino amin la ilaha illallah muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadar rasulullah طيبة وروي يزيد بن عبد الله بن وهب عن عمته أبو ينقلات وزيد بن عبد الله منا وعبد الله بن وهب منا من عبد الله منا وهب عبد الله منا وهب عن عماته يا أنا فكتوكي أقوى أن آمنة أنا أريد أمينة من الله ما يكتمه لما وضعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا كنا وندكيلا أنا جينا فيك أنتوا يا كتير بلك نتنقى ملونغ نتندل بلك سبيتك وجلس في الحجرة نقولي أقولك وأنا كلام مالا فأخبره أن آمنة ولدت غلاما فسر بذلك سرورا كثيرا وقام هو ومن معه فدخل عليها فأخبرته بكل مرعاته وما قيل لها وما أمرت به فأخذه جده عبد المطلب عبد المطلب يومئذ الشراء يومئذ الشراء لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا إله إلا الله محمد رسول الله نعم يومئذ الشراء نعم يومئذ الشراء اللهم صل على محمد صلى الله عليه يا رب صلوا عليه وسلم صلى الله عليه يا ربنا نعم يومئذ الشراء اللهم صل على محمد يا ربي صل يا آل وسلم يا اللهم صل على محمد يا ربي يا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا محمد
Rasulullah timatere nyamata tie kamaliza 5 minutes hapa sala ya mwili mbali wako. Oi na bayangu alimekeseka. Itabararu kumamba unomena ulo alimekeseka. Tilipwa ndu ochuluka. Koma tuana sindu kusangala nyuma ngomene. Amin. Kuto ndangwa ika chichila simutima kutima na wamene atanga pika kumene. Amin. Hasana sanje. Amina inshallah sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala tukuangania mbali sana kuangia jisoni. Amina mwanawe. Nditiwa sangalala. Timba nyimbo. Amina. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Eti kwamba Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Eti kwamba Muhammad. Amin amin ya Nabi. Ya Rasul, salamu alayka ya Nabi. Salamu alayka ya Rasul. Piga mimina baba yangu amekashaka. Alayhi wa sallam annahu qala. Ana yankula ntenga mulungu ntendele ni balele zipite kwa yeye ana yankula kunena bu. Idha qamat biqiyama. Letokafika tusiku leo umelikama pakinale chiweluzo. Wa qama an-nasu. Ataimatu watu. Wal jinni. Kama soma jinni. Wal malaku sufufa. Maso angela alimezela kudikila chikamulo chote kela kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amina shehu wangu. Yaja kufari li muslimina. Kama swana mbele sabino kwa yo. Ila li janna. Kukala wa kutanna. Wala yakuluna lana lidhati wali jinani. Iwatu sizinga kalili ati zimena sibwino. Bighairi abaina. Kumpate mbagola bambwa. Wa ummahatuna. Maswama yao. Wa naruju min Allahi ta'ala. Ipo kupemba kwa ino amulungu amene mulale mekeseka. Ayafu anihu. Kuti mwakululu kila tiyo. Magolo wa wahibu dhunubahum lana. Mwakululu kila tiyo machimwa. Wa dikhuluhum ma'ana li janna. Ipo iwa kupemba kuti ngatikuli koteka mkalo wasa imati kujanna. Wa ila faliyadkhalana ma'ahum an-nari. Ngati sakala watu limati ni makala wao kujanna basi wasaka kweleku yo so akonera kuti kuli bwana atikalo we ku moto basi tikalo we ku moto makolo watu wa ku moto ai wa hinajina yaqulu Allah ta'ala ndipo Allah subhanahu wa ta'ala tankula kunena kuti li Jibril alayhi salam amati ni kabule ala kuna kuti idhabu katanga wajira babahum wa ummahatuhum katanga babahum inatunda kululukile makolo huma chimu bi shafaatihim wa dakhlihum ma'ahu li janna adua yumana pembana wo amin inenda kululukila kutakalu siku janna amin takbir takbir Assalamu alaikum. Kwa mbili shehe wa tukumva mmene akupelekera bayani. Kwa mbili ntchito iyi timapuzisana cholinga aziziwa matanthauzo. Chifukwa munthu akakhala kuti yakuziwa matanthauzo amene amakhala kuti akupita ditu iyeyo shehe osanamizidwa. Assalamu alaikum. Wapa ife tisaiwale kuti Chisilamu chidabwera bilugha al-arabiyya munchiyankhulo cha Chiarabu. Pachifukwa chimenecho pamene ife tikuphunzira Chiarabu timayenera so tikuphunzira za Chisilamu timayenera so Chiarabu tizizitani tizichidziwa. Assalamu alaikum. Pitisa madrasa kutaka kuphunzira dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tumukapatu kumala kama kuphunzira kwa kuti ndikonyasa kama so kumango kalira kuomba makofi.
inu tumumakanisa zakuti mukantenge mwana wa mzimu. Amina, amina, amina. Ndipo makala amene amapanga zimenezi atiwa kuti tsiku lawe amalikiwa mapalibe mochawo. Amina, akalira. Koma iwo basa. Iwa atonga tiwa kunga sasa marako basi mkuvira kala kumo. Amina kalira ya laitani kuntu turaba. Ya laitani kuntu turaba. Ya Rabbana. Eti ya laitani kuntu turaba. Ya laitani kuntu turaba. طيب شيخ بيرجع السلام Nikafika pembeni hapa wa akhir dawani alhamdulillah rabbil alamin wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه أيوندي عبد الرحيم إسماعيل ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. آمين. فبالله تمنى الله سبحانه وتعالى أمنا من سقولي في كمانا قلبا من أمس سقولي في كمانا كتام فما منه ومن الله سبحانه وتعالى من أمس أسمعه. آمين. ربنا بنا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله إن شاء الله. فيا أيها الإخوة القليل قائما بلغنا مقسكا دائما قسكا نكون نأخذ لذلك لأن كما سأقول لكلامين. آمين آمين. فالله سبحانه وتعالى نقول القرآن يقول مقسكا نقول فالذكر كمسانا بين الذكر وتنفع المؤمنين فقال كمسانا أنا أقول من يسأقول بدين إن شاء الله. لا نسينا نفنا قولي نمازي نفنا سأقولي نبالا نسبالا ساينا بانا قولي إن شاء الله شيء. إن شاء الله. إن شاء الله. محمد صلى الله عليه وسلم قسم محدث يا كلام قسم من يقولي بلغ عني ولا غيا فسألوا تمام كلا يا المس لا سنة قزيمي أبا فقولي قولي دفنا قولي تسمع سماين قولي مبارا سماء منه. آمين. نأخذ هذا الكتاب يسمى إن أبدا تلقى كتابه يجي منجة لكبرى السيد موسى ابن منجة لكبرى أقوانا موسى وانا إبراهيم. آمين. منايو أي يبان ماشي. معلم الشيخ أدنغا ngani menanene kitabu manajat kubra saidi na Musa ibn Imran tipa pusa zitabu zosiana siana dini ndi zitabu. Assalamu alaikum dini tuitabu amena masunga dini wallahi subhanallahi amenena kupuzira kusoma zitabu kwa bili amena mafuna kujua kufuna kusunga dini ya nde watenga kitabu zina lake manajat kubra saidi na Musa ibn Imran akupita pa mutu umene ukuyankhula nkhani ya achigaza na mwina ulaligumene utimango umva tidamumvapo mwina kwa munthu umodzi amene amachedwa mufti Chibeke qisati lijumujumat nkhani ya chigaza ma nabillahi Isa alayhi salatu wassalam mamazi ni tanga Mungu Yesu ndelemeda susubira kwa hiye dhikra ani kukutana wallahu a'lamu kuti Mungu amaziwa bighaibihi wa hukmihi zabisika unasojua sema anna Isa alayhi salatu wassalamu muru yawma في الساحة أو على وادي من أودياء الشام وكان في الشجار والنهار والطيور تسبيح الواحد القهاري ووكال فتقبل لا محمد رسول الله لا إله لا عيسى رسول الله لا إله لا عيسى رسول الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله
La ilaha illallah Isa Rasulullah. Amin. فتقدم عيسى عليه الصلاة والسلام إلى نهر يجري وتوضأ وصلي ركعتين الله تعالى فلما السلام نظر عن شماله فرأي جمجمات شديد البياض فجعل يتأمله ويتعجب من خلقتها ثم إنه قال إلهي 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 وسيدي مولاي أسألك بجلالي وجهك وأبوم سلطانك أنت أذن لهذا الجمجمات بأن تكلمني إنك على كل شيء قدير فلما تم دعاءه سمع النداء من قبل الله تعالى يا عيسى إني أمرتها أن تجب غنية مفقرة قديمة أو مخدومة سعيدة أو شقية كريمة أو بخيلة ملك أو مملوك فقالت لجمجمات نطق بلسان فصيحة السلام عليك يا نبي الله كنت ذكر على أنثى حور لا أبودا غني لا فقيرة. السلام عليكم. Rudo lage ndawi munatiba tsayo chepa kwambiri. Yanati iraiza kanamenya zitabu zosiyana siyana. Ifenga kale mashaka amene wanduku challenge wa billahi tawfiq. Mutatimu maitani akoza kujezera usiku sana kusaka kwa zitabu ino ndugu mava mau amene mava usinde kulisomo vaso akala kupita. Assalamu alaikum. Ni mwana wajibele kwambiri. Wallahi ni mwana wajani wajibele. Amina inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Tabu yangu kujisangalalo. Lukuru ya mafoni kama imbilido ni mauzi na kudabu kujisangalalo. Hivi? Jisangalalo. Sangalalo jichochele kwa mtume. Azmai na kwa sali. Hakuna.
rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuyamikira konse kwa mwini wake Allah na malenga mwini kulenga kumwamba ndi dziko lapasi. Tendere ni madaliso zipite kwa mtume kwathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu tsiku la lero pa 15 September ine mai Ishmael Gondoni ndiliosangala kwambiri chifukwa cha mwambo umene wachitika pakati pathu. Ife tinangochiyerekeza koma mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala nda amene wachikwaniritsa. Kotero tikumuyamika Allah na malenga amene wakwaniritsa chimenechi. Komanso koposa ulemu komanso chiyamiko chipite kwa Ishmael Gondoni amene ali mwamuna wanga amene anachipanga chimenechi kuti chikhale chotheka potenga mwana kutumiza ku madrasa mwana si chinthu chopheka koma zinatengera kuti Mulungu anadusira mwa munthu ameneyu mpaka nopezekazo kuti mwanayu wafika pamene wafikapo chimene tiliona kuti shehe tili naye nyumba mwathu. Kotero kuti Ambuye amudalitse mwamuna wanga nthawi zonse. Komanso tikuyamika makolo chifukwa chofika malo ano, azizanga onse abale ndalongo konse umene achokera, komanso onse amene anatikuta pa mwambo umene kuti ukhale wotheka chifukwa patoka sitinatha kukwanisa mwambo umenewu. Koma Mulungu anawatuma anthu amene wakuti tizasangalale nawo limodzi. Kotero ife sitingathe kuwalipira zabwino koma Allah subhanahu wa ta'ala awapase zabwino moyo uno komanso moyo uli mkudza. Akakhudze onse amene akudwala komanso onse amene sanafike pa zifukwa zosiyana-siyana. Kwathu ndikuthokoza ndikuyamika. Amen. Chizangalalo, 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 chidochere kwa Mulungu. Imasosa kamwelero, imasosa kakutintende. Ndima Ishmael Gondoni ndafuna kuziwisana baraka nonse amene mwatisatira mphepo zinayi zonse. Ndikuti zikomo kulikonse mwe muliko mukationera tikuthokoza kuti zikomo Ambuye akudaliseni. Ine ndili chimwemwe pano cha ananga awiri Shukrani Ishmael komanso Rahim Ishmael. Ana amenewa atichosa manyazi, ana amenewa ni mashehe athu. Kuyambira lero ife tiphunzira zabwino kudzera mwa ana amenewa. Ndiye chimene tingangopempha ife kwa Ambuye Mulungu kuti tikungopempha kuti Ambuye Mulungu mwatisamalira ana amenewa. Mwapase zabwino, mwapase mtima olimbika, mwachosere zina zilizonse zowaza pathupi lawo. Tikungofuna ifeyo chimwemwe chokha chathu ndi chisangalalo. Komanso kwa wina aliyense amene watiperekeza kuchokera ku Baraka maneighbors athu mvani kuthokoza. Ife chimwemwe chokha nditu chisangalalo chokha zonena zambiri tilibe tingoti salamu alaikum kwina kuli konse muliko. Wasilamu kumeneko akumenya umene kudoti akupereka mphaso kwena Efeso nkulandira nawo so mphaso zimenezi ndizamtengo wapatali. Jazakumullahu khaira wa jazakum fi ali ayi mawakudaliseni tikupempherani ulendo bwino pamene Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa qafa nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim سيدنا والنبيين ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد shambirira ndimyamika Allah subhanahu wa ta'ala amene iye wapangisa kutekesa mwambo umene waonekeramo koma kwambirimbiri pamene tikumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala tisaiwalenso kumfunira zabwino m'bale wathu uyu amene ali bambo Ishmael kapena kuti Mulungu si munthu amene agwira ntchito yaikulu kwambiri pothandizira kuti mwambo uoneke mmene ukuonekera unalilimo. Ife tikudziwa ndithu kunena kuti nzoona iwo anapanga izi pofuna kutipatsanso sapoti kudzera ku ntchito yathu imene tikugwira komanso kuonetsa chimwemwe kwa anawo. Mwezi kumbali anga ndikuyamika komanso nimpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti agwire ntchito yabwino komanso awapase zabwino kwa iwowa ndicho linga choti izi zikapitirirenso kupangiranso anthu ena. Manso ndikuwayamika kwambiri chifukwa ali ndi nia yophunzitsa abale osiyana-siyana mbali ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muichi ndikuyamikira kwambiri kuti Allah subhanahu wa ta'ala akapase zabwino komanso akateteze kuma fitina osiyana-siyana. Ine ngati wophunzitsa
tikuyamika kuti anatilandira bwino kwambiri chifukwa tsiku la lero linali lodzango pereka ana. Tikuyamika kuti anatilandira bwino kwambiri oloko pamudzi pano muichi. Tikuyamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma langizo langa omalizira ndipite kwa anyamata amene ndangowaphunzitsa kumene aphunzira kuti chimene akuyenera kulimbikira akuchita ndi choti pamenenso akupita ku sukulu akathenso kulimbikira kumapanganso kumawerenga mu nthawi imene abwera kuchokera ku sukulu. Ndi cholinga choti tikale ndi mashekhe odalirika inshallah ta'ala wopita ku sukulu komanso oziwanso za chipembedzo chathu cha Chisilamu. Mwizi nimuyamika Allah subhanahu wa ta'ala kuti ana amene wa Allah awapase awatetezere ndi kuti akhale mu chitetezo chake cha mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala mu nthawi inayi yonse. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala akatsegule kwambiri nzeru zochuluka mwana amenewa mwizi ndiyamikire kwambiri. Komanso ndikuthokoza ku mabanja onse family yonse ya bambo a Mulungu si munthu potimanga potithandizira mu zinthu zimenezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Family yanu chonde tabera na Mungu simu family yako sokolo kuno akundisa kuba maneba okamboka mutabera hii tabera ya Mungu simu apaka pepe choma kama sasa ile munga ndo kuponda Nyerere Mungu simu tulibanja lao ndiko sokolo kuno afuni bereke microphone kwa Mungu simu tu. Tusome Qur'ani
ulombelawo baba ulombelawo ulombelawo chema ulombelawo nganga ulombela wanganonongo mama elo walepeleo chekwawa wanganonongo mama elo walepeleo chekwawa za mizoni ulombelawo mama ulombelawo ndalama Asmai takwenda tafanyani Asmai tamaliza ndalama sisi kutana lichilo la shehe lijaziri kukwela amwe lichilo la shehe yatamaliza ndalama mai alowe soena alowe maguluena matawi ino ndimufuna kalinde family especially kalinde family atifuna ifupeso Asmai uka musatoke Asmai ino mukale pompa family awa kalinde family ilowe ndeti kuli chikopa family okay at DJ nyimbo kumeneko kalinde family Tromba mezi za dite mariaba
Rabbi ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana Satana ya ijela shemusa wakabila basket ndio mkubana kama dismena zimosangala labda sababu bisingira kuku kabisa kamalia damene Rabbana ila mfumo ya smai bado nani kabisa kutola wewe kasalamu babana smai kwa kufupa mosangala wewe kasalamu babana iwe mwana takogeta akashia sana kwa fansi Rabbana babana kutena kuti bwanji atayamba yo asupeso li atunero mafumu ansawo mafumu onse adera lino komanso ansawo amene abwera kusakuta ndi nthawi yanu kuti musafupe komanso asiyakuza kunena kuti salioka kudera kuno amene tutima wakonda gulupuwa akutasa ende oka tiyeni taperekeza gulupuwa ndiyendanena kuti basikete tikufupana komanso Mulungu si munthu tikaona lichero tikufupa Sheikh Musa ndiye tiyeni agulupu mosokozedwa ndi mafumu onse adera lino talowani ground DJ tandiponyere nyimbo ikuwala ndita mfumu ndakupa gulupu asigira funa kweli kwa leo nafuma kuvina ubeleka salamu babana mulichero Sheikh Musa mafumu mbelito halichero radika nikomba lichero nandikira mafumu sa ubeleka Sheikh Musa ahadi kulabana lichero nyamula manja nebeka salamu amene da group ubeleka salamu babana Banalansi ukaona kwamba asikile makuta kwa mwiko asalowe kai sanga ichayo tako moja mfumu magumu ili ya kwa zao ubele gazala mkabwana asikile mima kwa mwiko kusalowe kimarisha kasi nati mubanga naso ya sikana kimarisha kuleso ya sikana Asmai da banya da asmai wannan mutane sanarama drama
matatu komanso achemusi taponya mama ena kuperengela mama kondo mama Lelo ni eleo lelo ni eleo lelo ni eleo ni eleo ni jalungu kajina na kakula kabla yangu nayo Dini jalungu kajina na kabla yangu nayo kujigala zula kwenda ni kuzo akuni kunja kuzo lazima yoimba tema ngai bangono muime bangono maitaulo amene muri kunja ukwaziki sisters, Asmaya Achena says kuka. Olomba ni mazio Asmaya nene. Niwe mimi ama msiponesa. Haoni bana siponesa Asmaya watachena. Mama mtima hakuna sumo kufuwa mashamusa. Anashia hata kudaba naye. Agamba mjiana tie ndio Asmaya.
kule siko kufunga mulijero mwashe musayola asha kule soko ashe abonyere mamoro basali erabana amena munishe musa mungu wakuba bila bana mali asma ya baraka zoneka akutauni ogona mabesi asma ya baraka sasa mbese kama mshawa kama unanimena kunikea anakala kubili mozi ndege dana mwanaminio kutoka siyo chalaiti wanamini wanakwea ndege limozi asma ya baraka tamalisha ndamazo ijane suenda asma ya mime komisajini tamalisha ndamazo afna kwa majao tose kamanyani dole mene kamanyani maashe uyuda jamaa mambo tawe masiliana kwa mashehe kumisio shehe hazingo tuwa basi shehe kama nangela ikali asema ya kuja kwa asema kama maisha musa na kwa ni ndio mwisho kabisa mjiro mjini asema ina jambo kashia kwa kama basio atoa kashia ndikani asimaya walowe amasimaya kwa kalembo komaso na ndumbo asimaya kuna bana ndumbo alowe jao DJ tabaya nyimbo yomoyo kifupa atakwea pale achezekea asimaya kisanga changu changu nikakutana asimaya kwa kalembo ai tabaya nyomwejo mateso ya DJ isamadoke mene imene amendo mpasa asimaya Abena wenyewe kwa kufuna toibe. Nije Musa kwa basi tukokupa na Maria. Yohani asimaya au kalembo kwa maso na ndumbo. Yeye kimalize ni hao machibe awili na asimaya yote kwa maso kwa kulongwe. Asema na Musa ulele wa Mose mwina mo mambo jina na maji basi ipo ndio kusimama kuona mwenye Moshe Musa ndio msaiwale ile kube mwenyewe sema nasiona ni mwenyewe ile Moshe Musa bana ni mwenyewe Bwana
mpaka manza kumbe asambamina wakona kucheza alikuja ndao za kutadileka yepo sikii sikuponi bamoka ndakokosa kwambia Asmai yebakaleko kwa maswana ngumo chawino nipembe kula Asmai alionde kalowani amena kutoka Asmai alionde akalakukozekawa akotokera kulongwe amena kutokera kulongwe kwa Mungu si muntu chawino alo Asmai alionde ndokoze Asmai sasa kala akusangala walitama yamenewa Parlanga limene limenachitika lino alikonda kwambiri Asmai alionde nyimbo mibanoka kapena kumakapake na DJ akuta DJ yomwe ya DJ namoya pamela kuva mimba kwa maso muntu mwena jozuali kule anesa menali hapa kweka mampala muko zogero satenga face head ya tena DJ yo DJ taifa semo amena kwa mambo leo tena mama wewe akufuba kwa Asmai kukutali kurudu kupenu utakuni soka kupenu Yarabana Dabese ananyabe abese hapa mfuta hapo akubeba mamara mawele amene atekelo takulichibele kwa soma kaibu kucha Asmai kulonda analiza Tawino itane awalongwe awela kutoka kulongwe komanso apalikiza najanga kukulomota Sheikh amena kusana msaiwani elimu kupeleka salamu kwa bwana Satana
ufanye kwambiri satana chiremba ichi chosangalatsa kwambiri ndipo ichiremba mutayale kuchitisa kumbukira kuti pa cheti imene ya 15 tinasala ndalama pa ucheni pa Abdurashidi zita ndalama sindikolola kuti zibwerere mwatulusa akatuka nyumba maliro sabwerera olomvula itafunga zimene zazita manja zita manja mandalamazo yasanbaya ndalamazo bamba musabilire kutumba yezindilola chisaza zimenezi Shemusa hapa wakati wa kuda wakuzi sana cheti nyangire na pesa utisingira mkuku kwa maso utisambisa nikasamalile inshallah tumisasala aunena kuti jibwino kwa mbili malina sambisa na duwaji pale nifuwa za samala kisisi jamalile zita zile majama simai zile majama sili kula kuzidulumi olomada zese rasa malisa kwa masiduvuka nipa kuhuku baba mungu simu msheda wasabi karabana nipa nikuke satisfaction hii ijijika somazo mawa amene mudi achikoma family amene chikoma family flowa kola moyo ikozekeso family akola moyo chikoma family crowd akola moyo akolana kapena kuti azakolana amene ali achikoma family akubwera ground azakola amene oma big man tamaona nimene akonera aonekera mati ma Nigeria ali moyo mali Somalia nditu atije iyo moyo DJ Yomweyo Amutakola mwana tata amene mukawa nawo amene akukana bali blanco kati ku Nigeria ndiye mukana basketball ndiye akola mwana ndiye dijero akola mwana muzekera dijero kuzisi wao dijero kule nabo tabata nisikia akola mwana akola funa mponde pano palamaza atuki ndiye DJ Sopa Messi ya imene Oh,
Yeah.